tuáñráre dilor modé rahámot diyóre sábut gorá bái de. Allaye tuáñrár dilor modé añálla bóli rahámot dháli diyé, hétolla bóli tuáñráttun añálla rahámot laiggé, añáre sábut goijjó, añáre. Ó baf, ó baf, ó baf, ó bazi ól, ó baf báiyain, Rohingya baf báiyain, aññí ki hoitám, endilla kúci aijja, endilla kúci bazi ól, hoibár moto nái, endilla kúci Nur Kamal báiyottú ki, ó baf, onorá bekkúne ebbe suk lagai dissé de kiyóno, aññí zani. Tóile ki hoibár né? Aññí hoiyúm toó onoráre ekkán ekkán bekkín kúli kúli hoiyúm. Hoi baade onoráttu beci bála lage zodi kile video share gorí diba. Ar kúci ki buli hoilé foila cúrut aññí ekkán screenshot lagai só onorá. Ar dahá dikkó niya, ei yiánor mazé 2 million Facebook page or modé follower already complete ói giyói. Emotto kúcir hotá né ki nan? Hodún báiye no hoó de kúcir hotá. Ar hodúne ki hoór? Ar tor itattú kora 2 million follower ói giyói. Har uggwá Rohingya báittú 2 million follower, hondilla kúcir hotá. Thík asé, ekkán kúci. Ar ekbar YouTube channel or modé só, arekkán anni YouTube channel or, zibá Insaniyot TV channel, fottek zone de asé support gorí accíla de, híbar modé 1,53,000 subscriber, ó baf, ó baf. Tóile tío, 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 arekkán deháiyum screenshot, óine? E ar uggwá sóiya, ibá óilde añár noiya YouTube channel, iyar modé 15,000 foijjonto subscriber already complete ói giyói, monetize ói giyói, ibattún tiañ añár, wah, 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 ki kúcir hotá. Añáttu tiañ dite kore honodin sob musibot faní óile hái fariba toó. Kúcir hotá na? Ok, arekkán ciz deháiyum. Thík asé? Ar uggwá Facebook page sóiya. E añár dahá dikkó niya, ibar modé hodún 3,68,000. Ó baf, ó baf. Tóile ibáttuno tiañ aiyér, ibáttuno tiañ aiyér, ibáttuno tiañ aiyér. Alhamdulillah hoó bekkúne. Cúkuriya, alhamdulillah, hás cúkuriya, Allar cúkuriya. Tuáñra support gorá goijjó de náki Allaye tuáñráre dilor modé rahámot diyóre support gorá bái de. Allaye tuáñrár dilor modé añálla bóli rahámot dháli diyé, hétolla bóli tuáñráttun añálla rahámot laiggé, añáre support goijjó, añáre Facebook page wá follow gorí raikkó, Allaye de asé añáre, mane ki, YouTube channel ottún, Facebook page ottún za income earning aiyér, hín loi añár family loi fresh gorí aññí soli farir, honíkkar muhtáj ówa no forer. Thík asé, bolke aññí ar gorib maincóre kessú musaáza gorí fari. Hé tiañ tin. Hín de asé aññí gorí de náki onorá. Kiyólla? Onorá support goijjó de híyanolla bóli tiañ faiyí de. Tóile goribor añár hañsottu goribore tiañ zadde de kile onorá yó sóab faiba. Eén hoitó saidde. Kúcir hotá náki ferecanir hotá? Hétolla hoiyí de foila cúrur modé, ó báiyain, aijja ekkán beci beci kúcir hotá loiyóre aññí onorár muúntu házir óiyi diya. Tóile video wá oboicce bála laiggé, hoi fari aññí furan dibo, kintu saiyó onorá, yíanolla bóli onorá cúkuriya. Ar video wá faille share gorí zona báiyain. Kiyólla? Hámica support gorí aiccó, aijja support goríba bóli aññí acá ummid gorír. Please, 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 request, video wá share gorí diyane, añár fuañre, añár Facebook page wá follow goríyane, añár YouTube channel wá subscribe diyane, báiyor moton gorí sinar modé ózi lagi tákiba bóli aññí acá ummid gorí. Cúkuriya báiyain, furan dibo kintu saidde yíanolla bóli. Aijjalla eddur, hámica video banaiyum, há video bana añáttu cúru gorí di félaiyi. Hoddin bizi accílam de hétolla bóli video bana no fari. Bout báiyain guccá ói giyói, Nur Kamal báiyor video kiyá no aiyér hoó de. Incállah yad tákibo. Ok? Faiba hámica channel wá subscribe di rakíle mottor onor hañsé fotafot, mane ki, foóñsi zaibo goi de, onor óttor dine faiba. Tuáñr fori dekíle mottor yó sim mariba, añár YouTube ot gúliba goi. Ok, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.